Lisbon hafa komist í úrslit tvisar, 2007 töpuðu fyrir FO og árið eftir fyrir KR. En KR-menn hafa þrisvar sinnum komist í úrslit og hér erum við strax í byrjun leiks. Og þetta eru KR-menn sem eru að skora. Davíð Rúnar Bjarnason skorar hér á 7. mínútu í kjölfar aukaspyrnu Jóhanns Helgasonar. Og Hjörvar, þetta nú ekki góður varnarleikur hérna á Fjölni. Nei, varnarleikurinn sem á Fjölnismönnum sem var svo flottur í byrjun móts þegar Ivanovski naut við. Auðvitað mikill missir að missa hann. Leikurinn á Akureyrarvelli ágætis ákvæmna í Fjölni en hér ekki löngu eftir marki kemur löng sending fram og þetta er Ævar Ingi Jóhannesson, strákurinn sem var skoraði sigurmarki gegn Blikum, búinn að skora 5 mörk í fyrstu deildinni. Hann er hér að koma KA í 2-0 og ekki nema 8 mínútur búnar að leiknum. Óli, þetta hlýtur að koma á þetta. Já, ég var að segja það, tímalaust. En eins og ég sagði, KA-lið er vel skipað og hér eins og þeir hafa stuðað á hérna í bæði. Frábær sók hjá Fjölni og þetta er snirtilega gert og þetta er Charles McGee sem að skorar. Ég man ekki betur en að skora tvívegis í 3-0 sigri á Skagamönnum. Já, Mark McGee. Þetta Mark McGee, Charles McGee, Mark Charles McGee, já. Vel gert og staðar um 2 mörk gegn einu og KA-menn vel stuttir áhorfendum. Ég fá hér sendingu inn á teginn en ná ekki að nýta þetta. Opinn leikur. Og KA-menn með sitt skipulag og börðust vel og vörðust af krafti. Hér sendingin og teginn, Rajkovic á ekki neinum vandræðum með þetta. Rajkovic frábær í leiknum út í Breiðabliki þegar að KA-menn slógu Blikana út úr keppni og hér eru þeir að glíma við annað sterklið Fjölni í efstu deildinni. Flott sók hjá KA og þetta skot rétt fram hjá markinu. Var þetta ekki hérna hann Juraj Gris Elj á Króatinn. Hér er það eins og er Elvar Árni í baráttunni. Og hann gerir þetta vel, kemst í færi, en skotið þarna ekki nógu gott og boltinn fram hjá markinu. Fjölnismenn þyngdu sóknirinn að þeirra leið á leikinn. Hér kemur skalli, en þetta er yfir markið. Og áfram sækja fjölnismenn reyna að freista þess að jafna metur og fá framlíkinguna. En þessi skalli frá fyrirliðanum fer fram hjá. Og KA-menn voru fatnir að eiga. Sigurinn og dómarinn Erlendur Eyvísson flautaði til leiksloka. KA er komið áfram eftir 2-1 sigur á Fjölni. Þetta er náttúrulega bara þegar menn eru komnir þetta í bikar að þá náttúrulega reyna menn bara að búa til bikastemningu og þetta er náttúrulega svona hluti af þessu að mæta vel stemdir í leikinn í stað þess að bakka og heldur að mæta þeim og sækja bara á það og það hefnaðist í dag. Töpum minna leiknum á Akureyrarvelli á móti góðu KA-liði segi ég og á fyrstu tíminnar, við erum bara ekki mættir og lendum 2-0 undir og það er að brattan að sækja í rauninni eftir það og þó við höfum sett eitt mark í seinni hálfleik og gerum svona smá leik úr þessu en náðum aldrei að skapa usla í teik andstæðingarsins og því fór sem fór og dottnir undir þessu beikakefni sem er mjög súrt. Við komum inn í leikina krafti og náum að skora 2 mörk og held ég einhverjum 8 mínútum og svo voru bara dugnaðar í öllu liðinu og voru allir að berjast fyrir því að komast áfram. Þið fáið einhver 2 mörk á fyrstu mínútu leiksins. Hvað klikkaði þar? Var það einbeitingarleysi? Já, mér sýndist það. Við vorum bara ekki mættir og var herfilega að refsa þeirna. Þannig að eftir það þá var það bara mjög erfitt og við náðum aldrei almennilegu spili og náðum ekki að skapa okkur nóg. Eigið einhvern óska mótherja fyrir næsta? Herðu, það er bara annað pepsdeildarlið, þannig að við tökum bara fleiri. Einhver óska mótherji? Það væri fínt að fá KR heima, er það ekki? Myndirðu segja að þetta hafi farið eftir plani? Já, ég held það bara. Við aðalatriði, það eru auðvitað svona ákveðna línu sem eru lagðar fyrir þessa leiki og auðvitað reynir maður að stúta andstæðingana og með tilliti til þessa styrkleika sem maður er með sjálfur í liðinu. Og mér fannst það taka alveg ágætlega en hins vegar er þetta náttúrulega bara alltaf spurning og það hvernig menn eru stemdir á leikdegi og við vorum bara í stuð í dag. Þegar við slegjum út núna 2 úrvalsdeildarlið í röð, sendir þetta skilaboð til hinna liðan í keppninni og jafnvel í fyrstu deildinni? Já, ég held að það verður náttúrulega ekki þetta vanmet okkur þannig og við erum komnir í fjarðarlega úrslit sem er náttúrulega bara afrek út af fyrir sig í sem fyrstildalið og ég ætla bara að vona það að þetta huga fara þessi stemning sem hefur verið í þessum tveimur byggjarleikjum og hún fara nú að skila sér inn í deildina.